Well, for this video, para este video, I want to thank McDonald's Free Wi-Fi. Agradezco al Free Wi-Fi de McDonald's en Google Maps y el servicio de los mapas de Google. This is a satellite view from several years ago. Esto es una vista satelital de hace muchos años. This is 1019 Land Green. Este es 1019 Land Green. The house does not look like that anymore. Ya no se ve así el hogar. The cacti are way bigger. Los nopales ya están más grandes. That car, I don't even know whose it was. No sé de quién era ese auto. The house is extremely deteriorated, and that's a fact. El hogar está extremadamente deteriorado, y eso es un hecho. This house used to have peaks like of a bird's house. Esta casita tenía palomares antes. And was just a quick lines of places we've lived in. And well, we live again here in this home, but it's different. Esta es una vista de lugares donde hemos vivido y otra vez vivimos aquí. This is practically my home. Este es prácticamente mi hogar. Through the late 80s, around the 89s, the early 90s, a través de los últimos de los 80s, como en el 89, a tempranos 90s, for a short period, we lived in this Yan apartment number 36. Por un muy poco tiempo vivimos en estos apartamentos Yans en número 36. We went through a lot of discrimination and a lot of injury while in these apartments. En el poco tiempo que estuvimos en estos apartamentos, pasamos por mucha discriminación y se nos hizo mucho daño. We were also falsely accused from damage to neighbors that were either injuries or false accusations. También se nos acusó de dañar a otros vecinos y vecinas cuando era al revés. A nosotros se nos dañó mucho. Hubo una cuestión donde fue un accidente de alguien más, pero se nos acusó, pues hubo muchas acusaciones falsas contra nosotros y nosotras. We went through a lot of negligence. Pasamos mucha negligencia. My mom went through a lot too. Mi mamá también sufrió mucho. At some point we were little. En algún punto de nuestra infancia, we used to live on River Street. Vivíamos por la river. There used to be a tiny home here. Había una casita pequeñita aquí. Le decían la casa de los perros. They used to call it the dog's home. Extremely humble, muy humilde. It was, we went through a lot. Sufrimos mucho. It was very, very tiny. Estaba chiquitita. But my mother was discriminated various ways since we were little. Mi mamá la discriminaron de varias maneras desde que estábamos pequeños. There were good people. Había buenas gentes. But there were also very bad people, pero también hubo muy malas gentes. This update, esta actualización is from many years later, es de muchos años más después. But decades ago, pero hace décadas, there used to be a tiny home here. Había una mini casita aquí chiquita. Le decían la casa de los perros. They used to call it the dog's home. We used to live there. Ahí vivíamos. My mother also went through a lot of discrimination with very racist landlords. And I myself went through a lot of discrimination with very abusive, cheating, racist landlords. Mi mamá, salud. Are you okay? ¿Estás bien? Do you need water? Mi mamá pasó por mucha discriminación con arrendadores muy discriminativos y discriminativas. Y hasta este punto la comprendo, porque yo también sufrí mucha discriminación con tramposos y tramposas arrendadores y arrendadoras que me hicieron mucho daño e injusticias. Hace décadas, aquí por la river, había una casita chiquita que le decían la casa de los perros. Ahí vivíamos. And across the streets, y a cruzar la calle, había como negocios aquí. There's like businesses here. Y, well, very traumatic memories of things that happened in our childhood. Muy traumáticas memorias de cosas que pasaron en nuestra niñez. This is Fabens, Texas, by the way. This is Fabens, Texas. These images are from years, possibly decades ago. Estas imágenes son desde hace años, posiblemente hace décadas. I'm not sure exactly from what year. No sé exactamente de qué año. Well, there used to be a set of houses here. Había unas casas aquí. We also lived here. También vivíamos aquí. We used to be tenants. Rentábamos.
And we did go through much discrimination. Y sí pasamos por mucha discriminación. At a given time, my mom had to rent 2 places because our things didn't fit just in one place. A veces mi mamá tenía que alquilar 2 lugares porque nuestras cosas no cabían en solo un segmento. The construction was demolished. Se tiraron las construcciones que había aquí. But in 2 places we used to live here too. Vivíamos aquí en 2 lugares de aquí. And I understand in part a lot of what mom went through. Yo comprendo en parte mucho de lo que mi mamá pasó. A lot of people stole our documents and invaded our privacy constantly. Muchas gentes constantemente nos robaban documentos e invadían nuestra privacidad. We went through extreme discrimination as tenants. Pasamos por extrema discriminación cuando vivíamos en lugares. Things that I remember, cosas que me acuerdo. There used to be a Wins store aquí, here in Fabens, Texas. Había una tienda que se le decía la Wins. Estaba aquí en Fabens. So at a given point, we used to rent right behind it across a set of homes that was there. En algún momento, nosotros vivíamos habíamos rentado. Sufrimos mucho con arrendadores, pero había un callejoncito y luego atrás. Times we would even what they would call dumpster divers or trash pickers. I mean, we went through a lot, and I've already explained that. Ya he pasado que hasta la pasábamos en lo de la basura, y ya he explicado al respecto. This used to be the Boston store. Esta era la tienda Boston, and with Mr. Alex Fierro, con el señor Alex Fierro, Notary Public, notario público. And there's other matters that are still affecting me regarding matters with that. Y otras cuestiones que aún me están afectando con respecto a estas cosas. That is now some sort of finance company, another business, something like that. This used to be a bank. Aquí había un banco of Fabens. I apologize if I say it incorrectly. Una disculpa si lo digo mal. Like Fabens First National Bank or something like that. El primer banco nacional de Fabens. Apologies if I'm saying it incorrect. Una disculpa si lo estoy diciendo incorrecto. But throughout the years, a través de los años, this building used to serve as a variety of businesses. Este edificio servía como variedad de negocios. I remember a variety of businesses. Me acuerdo de variedad de negocios. A video store, una tienda de videos, a boot store, una tienda de botas, and other businesses y otros negocios. This is no longer here. Esto ya no está aquí. Years ago it was demolished. Hace años que lo tiraron. Now there's an auto parts store. It's O'Reilly's. Hasta la fecha ahora lo que hay es una tienda de autopartos que se llama O'Reilly's. There used to be a variety of structures and buildings around the Our Lady of Guadalupe Church in Fabens, Texas. Había variedad de estructuras y de edificios a la redonda de la iglesia de Nuestra Señora de Guadalupe en Fabens, Texas. Most of them have been demolished. La mayoría ya los tiraron o los fueron demolidos. We went through injustices around this area with things I'm not going to talk about in this video. Pasamos por injusticias alrededor de aquí con cosas que no voy a mencionar en este video. But the fact is, pero el hecho que es, there was a lot of places for rent and businesses. I remember since we were little. Había muchos lugares de renta por aquí y varios negocios aquí desde que estábamos pequeños. I remember back in the 80s. Yo me acuerdo hacia los 80s. At a given point over there, what was the bank before was like an auto place. En algún momento, allá en un lado del banco, había como un lugar de automóviles where the Wins was, donde estaba la Wins. And then, well, what was of the notary public of Mr. Fierro and the other business, lo que era el notario público de Mr. Fierro y el otro negocio.
Throughout the years, there were a variety of businesses and these other buildings too. A través de los años hubo variedad de negocios en estos edificios también. I remember a bakery, me acuerdo de una panadería. And there were more structures over here towards the corner in front of the church, but they were demolished. Y había más estructuras hacia la esquina para acá, pero también las tiraron, fueron demolished o demolidas. Cuando digo demolidas, quiere decir que tiraron la estructura. When I say demolish, I mean that the construction is no longer there. The Our Lady of Guadalupe Church, la iglesia de Nuestra Señora de Guadalupe, Fabens, Texas, of Fabens, Texas. This is the other view of where the bank was. This es la otra vista donde está el banco. Variety of businesses were here over the years. A través de los años, variedad de negocios estuvieron aquí. Across from it, a bar. Cruzando la calle, una barra. And there were more structures decades ago over here, more towards river. Y había más estructuras hace décadas acá, más para la river. And over here where there's now a car wash, y acá donde hay un lavado de autos, there was a different structure decades ago. Había una estructura distinta hace décadas. Does anyone remember the old auto parts stores? ¿Se acuerda alguien de la autopartes de hace décadas? I remember, with respect, I'll mention some of the Wilsons. Me acuerdo con respeto de algunos de los Wilsons, from when I was a child, de cuando yo era una pequeña. I also remember the Bustamantes Auto Parts. I think that's still there. También me acuerdo del Autopartes de los Bustamantes. Se me hace que eso todavía está ahí. And there's so many traditional places in Fabens, Texas. Hay tantos lugares tradicionales en Fabens, Texas, that make part of Fabens, Texas, que hacen parte de Fabens, Texas. Like, with respect, I'll mention a variety of restaurants. Como con respeto, voy a mencionar variedad de restaurantes. Because of economic hardship, we can hardly afford going. Por cuestiones económicas, casi no podemos ir. But the fact is that there has been historic business that makes history in Fabens, Texas. Que ha habido negocios históricos que han hecho historia en Fabens, Texas. And this is such an important part of La Isla history around the Fabens, Texas area. Y esta es una parte de la historia tan importante alrededor de la isla, cerca de Fabens, Texas, a la redonda. The Island Mercantile, la isla mercantil. Does anyone remember Shenda? ¿Alguien se acuerda de Rosenda? Yep, of the Garcias, de Montoyas, de los Garcias, de los Montoyas. Part of my childhood, part of when I was an infant, different ways, parte de mi niñez, parte de cuando yo estaba en la infancia. Different things regarding my teenage years and as an adult. Diferentes cosas cuando en etapas también de mi juventud y como adulta. Very important, muy importante. Very, very important, muy importante. Variety of businesses are like historic to Fabens, Texas. Variedad de negocios en Fabens, Texas han hecho historia. For example, carreras. Por ejemplo, el negocio de carreras. And I remember it used to be in a different spot. Recuerdo que estaba antes acá en una localidad distinta. So I moved it through the years. La movieron a través de los años to where it is now, a donde está ahora. To the side of it, there used to be a variety of businesses. A un lado, había variedad de negocios. Does anyone remember the one that used to be called Cicali Imports? ¿Alguien se acuerda de la tienda que se llamaba Cicalis? Does anyone remember Carvajal? ¿Alguien se acuerda de la bodega Carvajal? I remember when we used to come to give payments. Me acuerdo de cuando íbamos a dar pagos. Variety of family members used to have variety of items from here. Variedad de miembros de familia tenían cuentas aquí. Of course, the light company, it's still there. La compañía de la luz está ahí. Not the company itself, no la compañía en sí, but a location, pero una localidad.
This other building across from the light location, este otro negocio a cruzar la calle de lo de la luz, it's been variety of businesses and served other purposes through the years also. Fue de variedad de negocios y sirvió para otras cuestiones a través de los años. This also had changed. Este también había cambiado. Variety of businesses through the years, variedad de negocios a través de los años. And decades ago, ya hace décadas, used to be something else. Era algo más. There used to be another structure to the side of it that was demolished. Había otra estructura a un lado.